Puon kan mabalo ang 52 anyos sa si Corazon Arquero kan Barangay Gogon, Legazpi City, na wala naman siya nin makakatuwang sa buhay. Ang dating dipisil na buhay, mas naging dipisil padaangon yan. Ang sadit na kantina ini ang sulamente niya na sanang piglalaoman. Aminadong dipisil na mayong katuwang alagad kakayano niya daa para sa solong akin ninda na may kaninan. Laom niya man na magkaigwapa ni mga programa ang gobyerno para sa mga siring niyang padagos na nagsisikap nga ni makaawas sa katiusan. Namatay yung asawa ko, di wala na akong mapagkakitaan. Ito na lang ang inano ko. Yung parang yung yung nakuha niya sa sa is niya, yung tira nakuha niya, ito ang pinagpupunan ko. Minsan hirap, minsan okay man sa Sigun kay kuha ni Francis Baleda, ang statistical specialist to kan Philippine Statistics Authority Bicol, nagbaba ang insidente nin kapobrihan o poverty incident sa Bicol Region kan taon 2023 sa 20.3% halis sa 21.9% kan taong 2021. Mawot sabihon, 20 halis sa sanggatos sa pamilya sa Bicol ang pagkukonsideraran sa diri na pobre o kulang ang income para makabakal kan mga basic food and non-food needs kan kada pamilya. Kabali sa mga probinsya na nagbabaan poverty incidents ang mga probinsya kan Masbate, Sorsogon, Camarines Norte asin Camarines Sur, mantang nahilingan manin paglangkaw ang bilang kan mga pobreng pamilya sa Albay asin Catanduanes. Sa result ng 2023 Family Income and Expenditure Survey, ang average annual income ng Filipino families dito po sa Bicol Region noong 2023 ay estimated at around 287,47,000. So, mas mataas po siya sa average annual income ng mga Filipino families in Bicol noong 2021 na nasa 252,001,000. Population naman, kasi dalawa siyang estimate, ganun din, bumaba din siya. Ang poverty incidence among population sa Bicol Region ay naitala sa 27.5% nitong 2023, galing sa 29.3% noong 2021. So, bumaba din yung poverty incidence among population. Kabali sa mga pighapot sa survey and family income, pagkaon, edukasyon, asin transportasyon nga ni madeterminar kung kaiba sinda sa low-income class families. Ipinaliwanag man ni Baleda na kada bulan, kaipuhan nin 13,990 pesos kan kada pamilya para makabakal kan mga pangenot na pangangaipo, aro kan food and non-food needs, mantang ang mga pamilyang may 9,791 bulanan na income ang konsideradong nasa extreme poverty. Ginamit man ang survey nga ni maaraman kan gobyerno ang mga dapat na asistensya asin programa na kaipuhan pang itao sa mga pamilya. Isa to sa mga sources ng data para makapag-implement ng tamang plano, para mabawasan ang ating poverty incidence and subsistence incidence. Pero meron din kaming isa pang survey, which is yung community-based monitoring survey na kinakandak namin ngayon alongside sa PAPSEN or yung Census of Population. So doon, ang talagang purpose nun is para may basihan ang mga stakeholders or government planners ng data para sa pagpaplano ng mga programa para sa mga sectors of the society. Siyempre, mas maganda yung gano'n na bumababa ang ating poverty incidence kasi ibig sabihin bumababa din yung number of poor population and poor families. So I think kahit sino naman siguro mga government agencies, yun ang gusto, na bumaba pa yung mga incidence ng poverty, bumaba din yung inflation, tumaas yung employment rate. Yan kasi yung mga economic indicators na ating sinusubaybayan. Dugang panyaan Bicol Region ang saro sa mga 11 rehiyon na nagbabaan poverty incidence sa bilog na nasyon. Sa ibong kaini, naglalao man giraray ang PSA na mapababa pa ang bilang kan mga tios na pamilya sa Bicol sa paagi kan mga programa kan gobyerno na makakatabang sa pag-angat kan buhay kan mga Bicolano asin kang gabos na mga Pilipino. Mientras tanto, nakatalaan na magkondusir giraray nin Family Income and Expenditure Survey ang PSA sa taong 2026. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.